musica Vabbè, quando siete stati, il primo che hai scatto, chi ha pescato? Vabbè, vabbè, vabbè. Vabbè, Vabbè, vabbè. Prova, provate a sentire, dai! Prova, provate a sentire, dai! Bravo Antonio! Arriva, arriva Grazie, bravo Sergio Bravissimo, bravo E' segnato Bella, bella petta Bella, bella petta Bravissimo Molto demonio Basta Recupera, recupera, recupera Vabbè Vabbè Bravo Antonio, bravo Peppe Recupera, recupera, recupera i Vabbè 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 Adesso P Generally College Sì, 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 vado! A metà! A metà! Sì, dammelo! Sì, dammelo! Sì! E che cazzo! A garonti ci coppa, a garonti! Vediamo cazzo! Oh! Vediamo! Sì! È l'altro! Stiamo qua, venticiccio! bello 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 bravo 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 sempre a te aspetto se me lo vuoi dare se non me lo vuoi dare bello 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 vai che siamo in tre vai che siamo in tre vai che siamo in tre vai dai eee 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 vai eee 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 eeee ... è giunto, è stato un genolare bravo Bernie! che cazzo da dire? che cazzo da dire? gira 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 bravo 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 mappŁ grazie e guardiero no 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 ehi no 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 no